Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Comme chaque semaine, on est ici, Bassin Labou, dans cette émission qu'on appelle Parole d'artiste, hein. A demi. Parske ou la tronp shemin, la, ou parti loin. Sé sa. Ant Bassin Labou é Bassin Bèf. Néna, lé loin, Bassin Bèf, sé lot koté laba. Mé kom la vi lété ékri Bassin, ma mont dan le Bassin, moin. Ah, ou la parti Bassin, ouais. An fèt, ma tronp de Bassin, donk, ah la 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 la. Lé la, oui, parske nou na osi Taratata avèk nou. Koman i lé ? Oui, oui, Taratata, lé bien. Taratata, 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 Taratata. Konm di, hein, mé kisa lé la, la ? Kisa lé la, la, Taratata ? Soiré, demoun té inproviz, mi té vien. Hein. Bin, mi invité in ta ti soiré pou alé shanté. Fé in pé zot komik. Dan reggae, dan séga. Reggae, séga, oui, mi èm bien. Séga osi. Oui. Dan séga osi. Bin, mi té influansé. Bin, big up Madonna. Oui, alor, hein, bin, fé ke, bin, le dézièm, li la repans amoin. Hein, dakor. Bin, la lang. Moin la fé in ti featuring avèk Taratata in kou. Ouais, ouais, ouais. Donk, voilà, té inprovizé, épi bin voilà koi. É Naty, ah, ou la u dot morso avan, ou la u lokazion de shanté dé morso isi, ou lé toujour dan le raga mèm, ou ? Pépé lo kolabo, tchatchi mon do. La lang na poin lé zo, alé tchatchi mon do. Alé tchat, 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 tchat. Kontinié miolé, parèy lo sab. Alé gout sa, ankès sa, aval sèl-la. Di amoin fransman, ou té atann pa. Un adepte de la graine tendre. Tendre. Li lé ajité. Oui. Dakor, dakor. Li lé ajité. Li lé ajité. Ouais, voilà, voilà, voilà. Fo bien sekoué. Fo bien sekoué, fo bien sekoué. Ouais, mé si sekoué, ah, bien plis ajité ankor, défoi. Ah, bien plis ajité. Oui. Dakor. Vo mié pa tro sekoué. Ouais, ouais, ou madam lé laba la, non ? Bin, vo mié ke mont pa la pil. Madam lé laba la, hein ? Oui. Fé atansion sak ou di, hein, parske madam laba i gard anou. Koman i apèl madam ? Guylaine. Guylaine, nou fé in ti koukou à Guylaine ki lé zis an fas de nou, lot koté laba, dèrièr lé kaméra, de lot koté. Kan ou fé an plis, bin, le moun i èm kozé. Ouais, ouais. Mèm, oui, natirèlman, trankil, le moun i koz. Ah la la. Donk la, a in moman, li lé la pou fé an plis, moin. Ah, é konm diré mon papa, kan la mèr i bat, fo lès ali bat. Sé sa. Hein, sé sa. Ah, moin, mi èm fé bat la mèr pli for k'i fo. Ah, dakor. Sirtou landroi ousa mi abit la. Ay, ay, ay. Bon. Nana la mèr laba ? Nana la mèr. Nana la vag laba. La mèr i abit dèrièr shé moin, donk, kan i donn rosh la, la port la kaz i tranm laba. Ah bon, alor. Fo avoir konfians avèk koup, hein. Ah, i fo avoir konfians. Si na pa konfians, sé l'apré, hein. Ah, an tou ka, zot dé, zot i èm azot, hein. Ah oui. Hein, lé gayar konmsa, hein. Ah oui, la, moin. Lé zoli. Lé zoli, hein, lé bon. É di amoin, ou lavé in ti big up pou fé la fami, in afèr konmsa ? Bon, pi di bonjour ma bèl-mèr, Elvie. Asti. Non, Asti. Èl la fine tronp lo non de bèl-mèr. Atansion aou, hein. La ousa i koz. Bon, talèr kan sa rant la kaz la, hein. Épi ma maman Gastrin Paulette. É mon papa, Richevé Francello, Jessie, Olivier, Patrick, Corentin, bizou, bizou.